en chie. Hein. Ah, on en chie ou pas? Ouais. Ok, on en chie. Il y a des gens en dessous. Ah ouais? C'est là-bas. C'est bon, on est bien? Oui. Je sais pas si on peut trouver un chemin mieux. Je pense. Ouais. Le pire, ça va être pour redescendre.